Сӗнтӗрвӑрри хулинчи Николаев урамӗнчи 89-мӗш ҫуртра пурӑнакансем раштав уйӑхӗнченех нуша кураҫҫӗ. Вӑйлӑ ҫиле пула нумай хутлӑ ҫурт тӑррине вӗҫтерсе кайнӑ. Паянхи кун ҫӳлти хутсенче вырнаҫнӑ хваттерсен маччисем кӑвакарса кайнӑ, ҫил те вылять. Кил-ҫурт та кун пек чухне илемсӗр, палӑртаҫҫӗ кунта пурӑнакансем. Ыйтӑва татса пама Чӑваш Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Владимир Лидерман пулӑшнӑ. Вӑл тӑрӑшнипе кирлӗ тӗрӗслевсем ирттерсе ятарлӑ документсем хатӗрленӗ. Раштав уйӑхӗн вӗҫӗнче кӗтмен ҫӗртен Сӗнтӗрвӑрри хулинчи Николаев урамӗнчи 89-мӗш ҫурт тӑррине ҫилпе вӗҫтерсе кайнӑ. Уйӑх ытла иртнӗ пулин те паянхи кун та кунта пурӑнакансем лӑпкӑн ҫывӑраймаҫҫӗ. Ҫӳлти хутри хваттерсенче пурӑнакансене ҫурт тӑрри юсанас ыйту уйрӑмах канӑҫ памасть. Кунта пурӑнакан Людмила Ярыгина палӑртнӑ тӑрӑх нӳрӗпе кӑвакарнӑ стенасем ир-ирех вӑрансан тӳрех кӑмӑла пӑсаҫҫӗ. Ҫапах та ҫуртра пурӑнакансем шанӑҫа ҫухатмаҫҫӗ. Паян эпир контракт подписываем, унта подрядная организаци килет, служба капремонта витӗр, наверное, тума пуҫлаҫҫӗ пуль тесе каласшӑн. Вӗсем пӗрре кӑна мар килсе карӗҫ пире пӑхма ҫакӑнта, мӗн тума пулатчӗ тесе, мӗнле тусан лайӑхрах тесе. Ҫитес вӑхӑтра ҫурт тӑррине юсама пуҫлӗҫ. Хӗллехи вӑхӑтрах ҫак ӗҫе пурнӑҫлама ятарлӑ технологисем пулӑшӗҫ. Хальхи материалсемпе шартлама сивӗре те усӑ курма пулать, палӑртаҫҫӗ специалистсем. Апла пулсан ҫывӑх вӑхӑтра кашни кил-ҫуртра ӑшӑлӑх хуҫаланма пуҫлӗ.